masih berbicara tentang sunnah-sunnah saq tegawe ketika dia berangkat lalo bejumat. Jadi sampai sunnah yang ke-12. Mangkin telanjut, qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Al-ityanu bil musabba'ati ba'daha wa qabla an yuharrika rijlaihi wa yatakallama, wa hiya al-Fatihah wa qul huwallahu ahad wal mu'awwizatani sab'an sab'an. Wa yaqulu ba'daha, Allahumma ya Ghani, ya Ghani, ya Hamid, ya Muqtin, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini bihalalika an haramika, wa bi ta'atika an ma'siyatika, wa bi fadlika amman siwak, arba'an. Nah, niki sunnah waktun kesaq selesai gawe sholat Jumat untuk membaca tujuh ayat. Ityanu bil musabba'ati ba'daha. Waktun kesaq selesai sembahyang Jumat, kesunatan terbaca tujuh ayat di dalam Al-Quran. Wa qabla an yuharrika rijlaihi wa takallama. Lamun syarat, ndeq neman kerisaq penukul dan tidak tahiyat akhir. Jadi saat tahiyat akhir. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ndeq deman pengui dengan lain. Ndeq deman kerisaq penukulan. Ndeq deman ngeraos dengan lain. Yang kesunatan, lamun salam selesai Jumat niki terbaca pitu ayat. Dia pertama Fatihah pitu. Ternyata setelah dia baca kitab ini ada kaitan tentang Nabi salah terima oleh almarhum wala Syekh. Setiap selesai sholat, tersuruh awali si Fatihah pitu. Kita niki. Fatihah tujuh. Baru syarat salam ini dia penguit lain, jadi dia rubah posisi. Jadi dia buka salam waktu Jumat. Terus, wa qul huwallahu ahad. Terbaca qul hu pitu. Wal mu'awwizatani sab'an sab'an. Dengan ayat mu'awwizatani niki, qul a'udzu birabbil falaq pitu kali, qul a'udzu birabbin nas pitu kali. Ya, mu'awwizataini niki. Al-Falaq sama An-Nas, sab'an sab'an. Pitu, pitu. Wa sanu wa yaqulu ba'da, suhan sabaca pitu-pitu baru niki, Allahumma, betul berdoa. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini bihalalika an haramika, wa bi ta'atika amman siwak, wa bi fadlika amman siwak, wa bi ta'atika an ma'siyatika, wa bi fadlika amman siwak. Empat kali. Itu udah sabar. Ya Allah. Selesai, pikir berjamaah lagi, biasa dia pas selesai Jumat. Lalu dulu, di luar ayat sekali juga sedang keren dengan. Niki yang tiang juga perlu mudah-mudahan. Bahkan makruh litahrim, bahkan bisa jadi itu bentuknya haram. Ketika sengaja membesarkan kata-kata amin yang tidak pada tempatnya. Malah tidak nyala. Amin. Amin. Mesaq kena beli amin niki. Itu sudah makruh litahrim. Tidak boleh. Biasa mereka beli. Kembe apa terjadi dosa? Membuat orang tersinggung. Yuk, batuk doang, lain sedang batuk satu tutup batuk dengan batuk satu. Ini mudah-mudahan supaya makin dan ceritaan dia berarti kembali pahala dengan gawe sholat Jumat. Lagi, lagu niki, enak-enak kritik tu. Ini noh Arab ya, mudah-mudahan dengan Arab yuk. Yang kedua, mudah-mudahan saya akan dia pada ini dengan dia. Mudah-mudahan dengan Arab ya, mau kasih dia Arab dengan nangis satu puluh sudah. Dia Arab, oh, di musibah dengan Arab. Enggak. Dia Arab mulai terjadi kubur pada Jumat tadi. Walaupun mungkin maksud tujuan teman-teman, lagu dia teman-teman bikin ibadah soal. Biasa lah, ikut dia, amin, amin. Mungkin sakit amin di luar. Itu akan tetap dicatat. Membuat orang tersinggung. Lagunya untung sampai Jumat. Ya, ini Jumat ya. Nah, tengah lah. Lagu, ya Allah, ya Bang. Lagu kadang ini paham. Ini paham. Ya. Padahal itu ibadah. Itu dua khutbah itu adalah semakan dua rakaat salat. Nah, ini. Ini luar biasa berat sebenarnya. Apalagi kita yang keren. Apalagi dia, ya Allah. Apalagi dia marah. Lagu tiang pagi sampai kan ini karena sunnah soal. Aneh mampu tidak gawe karena situasi sila. Yang penting saya jelaskan. Inilah di dalam kita tersuruh dan baca pitu, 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 pitu. Ingat, Fatihah pitu, qul hu pitu, Qul a'udzu birabbil falaq pindoq, Qul a'udzu birabbin nas pindoq, langsung tetutup dengan Allahumma ya Wali ya Hamid, ya Mubdi ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini bihalalika an haramika, wa bi ta'atika an maksiatika, wa bi fadlika amman siwak, arba'an, empat kali. Jamaah sekalian, terus akan Bapak masjid. An yazida ba'dal khuruji minal masjidi. Nah, suahan pesaq selesai sira baca, leq jelo Jumat niki, mau syukur masjid. Tesuruh jamaah lagi berdoa, Allahumma inni ajabtu da'wataka, wa hadartu jum'ataka, wa sallaitu faridataka, wa intashartu kama amartana, kama amartani, farzuqni min wasi'in bifadlika, wa anta khairur raziqin. Ya, ini kan antum sugul oleh masjid. Nah, niki kesunahan-kesunahan. Yang sekali, leq sopoq jelo, leq zaman Baginda Rasul datang dengan Badui, Arab pedalaman sih. Dia berkata, "Ya Rasulullah, kan wah dia berasa, dia punya sahabat Badui ini. Sai-sai bejumat, leq Jumat seni, ie jari kafarah, ie jagaq wah ndaq kampun dose sampai dateng Jumat berikut. Sai-sai bejumat, Jumat seni, ie kampun dose sampai dateng Jumat malik." Bahasa Rasulullah. Iya, betul. Itu bahasa Rasulullah. Terus yang kedua, ya Rasulullah, berembe kelebihan dengan mandi sunat Jumat? Berembe kelebihan dengan lalo bejumat? Maka jelasan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niki leq dalam kitab Al-Mawaiz Al-Usburiyah. Kejelasan, oh iya, bahasa Rasulullah, sai-sai mandi sunat Jumat, terus lampaq lalo bejumat. Baru mandi, terus lalo lampaq, karuan lalo taek masjid bejumat, eno tetican pahala umat terus makan dengan beramal 20 tahun. Oh. Beramal 20 tahun, baru mandi Jumat doang. Mandi Jumat, terus berangkat lalo Jumat. Semakan dengan beramal 20 tahun. Terus dia memang datang masjid, gawe sholat Jumat dengan khusyuk, terus pulangkan seno, yang mau semakan dengan beramal 200 tahun. Sila, sehingga berumur sampai 200 tahun. Dan ini kelebihan. Cocok. Hadis Rasulullah di dalam riwayat lain, sai-sai lalo bejumat. Jumat seno semakan ie haji dengan fakir miskin. No, ie jadi haji dengan fakir miskin. Semakan dengan gawe haji-haji yang mabrur, khusus untuk dengan saq fakir miskin. Lalo Jumat ini, hijjul fuqara wal masakin, yang dalam hadis. Semakan ie haji dengan fakir miskin. Anu, kelebihan daripada sholat Jumat. Yang ceritakan lagi. Nah, kelebihan pada hari Jumat ini. Ya pun, di dalam kitab ini yang kejelasan, haram dengan begawean lamun wah bang kedua. Sembahyang Jumat. Bang kedua, hati paling atas mimbar. Kita masih betul-betul bisa. Atau masih di mana? Ada di dalam kitab ini penjelasan. Yang berwirid, Arab wirid, dia tutup. Lamun dengan wah bang kedua, boleh masih haram hukum ini. Anu sholat yang tahu. Apa dah kita masih mungkin boleh tengah bangket tuh. Ini jamaah laki, kita jamaah bini. Apalagi dia masih apa, patok langgar dengan wah, wah, tapi ada wah bang kedua, haram hukum. Ya pun dengan masih berjual beli, dengan masih begawean, lamun wah bang pertama, dengan bang kedua hukum makruh. Makruh hukum. Lamun wah bang kedua, haram hukum begawean. Pokoknya harus dilepas. Nah, ini. Leq dalam zaman Bani Israel, itu lagu dia kan singkat-singkat, oke, kaitan dengan hadis sama sampean baru. Ya. Lalu lagi dulu, selesai dulu sunnah daripada Jumat ini. Terus yang ke-15, taharri jama'ati fajril Jum'ah. Menjaga, mengintip di mana kelebihan pahala Jumat. Pertama, dengan sembahyang berjamaah paling utama, paling bagus, paling penting pahala dengan berjamaah sembahyang Jumat. Yang paling tinggi di antara sholat-sholat jamaah ini, yakni berjamaah sholat Jumat kembe, karena berjamaah hukumnya fardu. Hukum sholat jamaah waktu Jumat itu hukum fardu. Dapat kamu sini. Saq kedue, nilai dalam kitab niki, leq jelo Jumat saq memiliki keistimewaan, kelebihan pahala, nilai pahala dengan berjamaah sembahyang subuh kelemaq, sembahyang subuh leq jelo Jumat. Jadi, kita berjamaah sembahyang subuh leq jelo Jumat. Ini yang memiliki keistimewaan yang tersebut, menjaga, mengintip daripada pahala jamaah pada hari Jumat. Tahari, tahari dengan, ya, Jaga-jaga apa? Jama'ati fajril Jum'ati, berjamaah leq jelo Jumat. Terus saq ke-16, ziyaratul qubur wa khususan al walidaini. Kelebihan sunnah kita lalo ziarah kubur leq jelo Jumat, leq leman Jumat. Sunnah ziarah. Terutama lalo boyaq kubur inaq amaq. Lalo karena mungkin di dalam hadis lain disebutkan, tiap malam Jumat sampai bahkan kelewat Sabtu, roh-roh dengan saq ninggal dunia ini kembali ke kubur. Ia terima ruan amal jariah, amal saq kiriman isiq bije jari, isiq keluarga. Nah, mumpung kan sampun sebenar lepas itu, waktu kita 9 malam meninggalnya Bapak Putrati, jangan akan ulang karena jamaah di tengah, di tengah. Dan ini kita tentang Jumat dulu. Yang sampun menyampaikannya di pengajian jiwa di Pendem. Nah, si kelebihan, keistimewaan malam Jumat, jelo Jumat, kelebihan searan niatang inaq amaq, niatang papuq baiq, dan niatang bije jari saq ninggal dunia niki luar biasa sih langsung terima. Dia bukti. Laeq leq zaman tabiin. Zaman tabiin niki araq sopoq tabiin, seorang ulama, mu biasa niat pun ziarah kubur di malam Jumat doang. Malam Jumat. Malam Jumat doang berziarah kubur. Biasa dia lalo boyaq kubur keluarga. Wah, akhir leq sopoq malam Jumat tu yang ngantokang. Dia memang ziarah sikit ahli kubur niki, biasa nanti ngantokang tu di rumah. Tirem tu leq bun kubur. Kubur ada di daerah Mesir. Tirem zaman nu tepegitaq terus tiba-tiba isiq kubur nu sugul. Selama sugul. Terus kadu pakaian solah. Araq kadu pakaian solah terus jauq dulang masing-masing. Pokok berpesta pora, wah. Seneng. Di dalam mimpi ulama seni, terus seneng isiq kubur selapuq. Bis waras. Waras itu sopoq manusia. Isiq kubur seneng turas, kelambin robek, lepaq, lusuh, dia nangis. Dia naraq apa-apa. Tiba-tiba si Syekh niki menghampiri, bukan turas. Kembe, apa yang dia senang, ada dengan ini selapuq. Cara dia pakaian solah, beduit dulang yang menandang, bukan mati, bukan dia si dengan anak muda, anak termuda mati. Isiq kubur. Ya anak muda, kembe aku meniru, ben lenge, ben pakaian yang robek. Oh, ini berjawab. Lamun isiq kubur saq nini dateng tinggal bersukaria, bersenang-senang, ini karena ike nikmati kiriman oleh keluarga sama si hidup. Kiriman bacaan Qul Fatihah, kiriman amal-amal. Iya, orang bisa menikmati. Lamun dia naraq keluarga ingat pun. Selama ini naraq keluarga ingat, dia tahu ngomong lah. Dia dengan dia sere lalu ngomong pasal dia nangis. Oh, apa sebab itu? Oh, ini. Jadi aku lain. Mele ke lalo haji. Mungkin rakyat nak ke lalo haji. Lalu meninggal di dalam perjalanan menuju Mekah, mati betul di daerah Mesir. Dia wah balik kubur sendiri di daerah ini. Iya, terkait si penyakit. Hanya zaman lain dia lampak ke dulu ke. Dia jatuh barang mati, lain zaman lain terus. Orang niat balik ke lalo haji. Maka dia datang daerah Mesir sakit, mau mati. Oh iya, orang buka di kubur sendiri. Wan seno, inaq keburu berangkat ke haji karena dia kanca. Pulang, inaq mau berangkat kanca dengan memelangi. Wan seno kemudian wah ingat ingat si inaq tu. Berangkat kanca dengan memelangi. Karena dia kepilih mati isiq amaq. Lalu dia lalu selalu haji, berangkat haji kanca anak, kanca inaq, tiba-tiba di perjalanan, tedait siq penyakit, mau mati, pertama di tahu sih. Oh, coba nani barang itu, tak masih inaq, inaq masih. Wah, barang itu lagi. Coba barang nanti terbanding. Oh, tahu ini ada desa ini. Udah cerita, dua keadaan keputusan ini dalam kubur. Lalu walaupun dia satu cerita, belum tentu inaq percaya. Walaupun menurut apa jadi bukti, boleh jadi bukti. Nah, ada yang bisa percaya dan tidak memang orang yang jadi. Dia barang inaq araq kepeng, araq 100 dirham tu leq kantong kelambi. Kepeng saq 100 dirham eno, ie warisan oleh amaq, ndeq wah kadu, masih tu leq kantong. Mulia side ketuan, mbe tao masih, ie dot suruh side kebaikan, mun ndeq suruh sedekahan. Isiq kepeng saq masih 100 dirham leq kantong. Eno mauq harta warisan oleh amaq. Oh, tiba-tiba nase. Langsung berlalu. Petaq itu sudah tahu, mungkin satu cerita di dalam kubur ini. Oh, petaq, petaq, petaq mau bedait. Bedait jadi nah. Mau beketuan dulu. Inaq, dia berpikir, dia naraq anak tu. Itu memang dia naraq anak deh. Sebenarnya sakit kenapa? Dia naraq anak. Ndeq, coba side inget-inget, Inaq. Aku dulu yang dia anak lah ya, waktu biasa lalu berangkat haji. Udah, inget-inget, au tentu, au araq anak ke. Iya, iya, lalu lagi, lalu sampai ke daerah Mesir, mu tedait si penyakit, mu meninggal, mu iya bekal terus setu. Karena anak, iya, araq anak setu. Oh, iya, Pak. Gawe sampai Medina. Jadi kemudian mantan kebijak desa suka jadi Mesir. Jadi meni-meni lah, terlambat meni-meni kena itu di dalam kubur. Cerita. Mau terus. Malah di desa percaya, side baitang kepeng harta warisan dari anak dari kantor. Masuk araq 100 dirham. Langsung itu goyang pakaian di jam satu. Itu masih dalam kantong 100 dirham. Oh iya, side sedekah. Oh, tiba-tiba dengan barang nemu ina langsung palang. Palang tinjot. Mengese-ngese sambil nangis. Oh Tuan Syekh. Ini 100 dirham terserah untuk side, side sedekah untuk fakir miskin. Hanya sampai dia dari si anak ke dalam kubur. Terus dia betul terus ingat dia. Terus dia dalam kubur dia. Nah, terus konek cerita pulang. Pulang. Sedekah terus 100 dirham. Nah, tiba-tiba datang Jumat berikut. Lalu dia kebiasaan ada ziarah kubur dari malam. Malam Jumat sampai subuh doang. Lalu mulai kubur sama biasa. Oh, dia kumpul diri khusus untuk isi kubur. Tiba-tiba malik dan ngipi. Bangsa ngipi sampai Tuhan, selapuq isi kubur di dalam bersenang-senang. Termasuklah nia pakaian solah, terus kedua ini tulang, bunyi dan tangan kiri. Terima kasih Tuan Syekh. Wah lalu barang kina. Ini wah, wah tak terima. Ele apa saq perbuatan inaq seno. Ulu kerja sawang kiri. Sedekah sawang dia sedekah nemu. Nani terima. Nah, tapi artinya apa? Nur. Ini dalam kitab penjelasan. Entah sangat berharga bantuan penolong dengan sama siru atau dengan saq ninggal dunia. Maka dia tidak butuh seperti dia. Dia kena wa li abaina wa ummahatina. Kalau di mana kena wa li abaina wa ummahatina. Untuk amaq ko, inaq ko, ya kena dulu. Bahasa Arab tu. Wa li abaina wa ummahatina. Ojok bapak, ojok inaq, ojok amaq, ojok amaq, ojok inaq. Ya kena. Untuk bapak kami, untuk ibu kami, wa li sahibil kubur, dait ojok penduduk kubur. Wa li abaina wa ummahatina wa li sahibil kubur, minal muslimina wal muslimat, yang kena muslimina mama, wal mu'minina wal mu'minat, dengan mu'minina mama, ya kena. Minal mu'minina wal mu'minat, bisiril Fatihah, kan ya, Fatihah ini. Enggak, engkau mau dengan satu hati ketang si bijak. Bapak sakena muslimin, muslimat. Lakukan perdamaian kamu tanya. Ojo kita amat. Khusus ojo kita amat. Wa li abaina wa ummahatina. Untuk bapak dan ibuku. Fatihah niki. Wa li sahibil kubur, penduduk kubur. Dan niki dia berguna. Berguna searah pahala, jadi pahala bacaan-bacaan, ulu bacaan Nabi, bacaan-bacaan, baca surat Yasin, lebih-lebih, lamun dia baca surat Yasin. Di dalam hadis lain diceritakan, dijelaskan, sai-sai di tiap-tiap Jumat, lalu ziarah ke kubur dengan doa, maka ia telah berbakti kepada orang tua. Ia ugi dalam kitab I'anatul Talibin, juz 2. Itu ada penjelasan hadis karena sai-sai kira lalu jangok kubur dengan doa di tiap Jumat, ia wajib berbakti yang kampung dosa salah anak semua. Ia jadi berbakti. Lain di rumah berbakti dengan doa, berbicara dia berbakti, lalu kita kubur. Berasa juga, baca surat Yasin pada bangun kubur. Ia wajar dan tunas ampun bagi inaq amaq, ia jadi berbakti bagi inaq amaq. Ia terus selalu terus inaq amaq. Bahkan di dalam riwayat lain diceritakan baru kita berkubur doang, langsung salam, selapis kubur, sangat berharap. Ini mana? Apa yang terima? Apa yang terima? Ini isi kubur apa lagi tu? Ini untuk inaq, ini untuk amaq, ini untuk bapak, ini. Masa tu nyangkut kena kaum muslimin, muslimat. Terus, saq ke-17, salatut tasbih. Sunat di Jumat itu sida sembahyang sunat tasbih. Lima fiha minal ajril kabir, allaiqi bi imarati yaumil jum'ati. Karena di jelo Jumat ini, apabila dengan sholat-sholat sunat, terutama sholat tasbih, luar biasa nilai pahala. Nilai pahalanya luar biasa karena keistimewaan daripada hari Jumat. Jadi selesai. Ke-18, adamu takhatti riqaba. Ndaq doang waktu telalu bejumat dan maju dalam masjid jamaah niki, ya suin sain toaq batu. Satu, tidak boleh. Adamu takhatti, jangan melangkahi pundak orang. Toaq. Kan biasa loncat dari toaq. Dan insya Allah, lamun le masjid yang pengusaha yang araq sampai apa, kadang-kadang kosong apa ya? Kan kita pilih sap-sap, sap kedua bisa. Apa kosong? Nah, kalau itu dia anggur atau orang dengan tukun, pergi tukun jamaah, padahal sap pertama kedua masih kosong, tukun beli mobil. Tuh, yang julu lawak pun tukun, itu bangsa terengkak yang itu. Jadi nanti hukum makruh tahrim, bahkan haram ini penjelasan di dalam kitab niki. Ini haram niki, kan ini beda dengan satu hukum ini. Lamun mele lengkak toaq, isi sap saq masih kosong. Kan dia mungkin dengan yang paling sap saq kosong. Ida wah penang, bangsa teguin kain toaq. Ini dia mele ngisi, jadi dia kanggo. Saq ndeq kanggo, wah penoq, sap kedua, ketelu, keempat, wah ndaq angen. Biasa masih pelit, terutama niki tahun 94, 95 waktu tiang di Pancor, di Masjid Pancor, araq khusus saq tukang jaq sap. Masih jadi, no cedek, no khusus wah. Jadi masih araq longgar-longgar tetep pacan, tetep pacan. Khusus. Terus saking dia araq taoq sampai rurung berjumat kan. Ya, bosan. Nah, lamun araq nike, ya sampai kanggo dan lengkap toaq batur, padahal beda-beda kalau bisa tole, napi araq sap kedua ketelu apa no sebenarnya, ya sampai kanggo. Lamun masih jarang jadi lengkap ya, baik sih, sulit ya. Anu. Lamun le masjid yang pengusaha jadi araq, ya araq, dia sakit saya, besain. Bahkan nanti penumpang doang baru masih boleh tengah. Nah, berakibat dengan sampai ketahuan keutamaan, keistimewaan daripada sap pertama. Bahkan ini, ada yang ketahuan semua kelebihan dengan sap pertama, yang ngampang lalu orang yang berundi daripada undi yang saya seberang. Itulah tuan kelebihan daripada sap pertama. Terus sap ke-11, al-masyu ilaiha ma'as sakinati wal waqari. Sunnah waktu lalu berjumat, waktu salampaq berjumat niki, berjalan dengan tenang. Jadi kumpul-kumpul lalu berjumat. Kecuali dengan bang pertama bang ya, paksa dulu. Ada saq mau nilai pahala, aruan kata ulahan masjid untuk sholat Jumat, ada saq waktu melampaq niki tenang sambil berzikir. Tenang, melampaq tidak kumpul-kumpul. Sunnah dalam keadaan tenang. Terus, as-sunanul mukhtassatu bil khatibi wal imam. Kesunahan khusus untuk khatib dan imam. Pertama, an takuna khutbatu alal mimbar au ala murtafa. Sunnah khatib penuh berdui dalam baca khutbah. Sunnah berkhutbah di atas mimbar. Namun mati jawab dan tarik berdui mimbar. Andai di dalam mimbar, disuruh sunnah bertarik di kawasan tinggi. Apa dia sih tinggi? Kayak kursi, enak kok kursi tinggi. Ayo kan di anak, wah, insya Allah. Lamun mati jawab berdui dalam mimbar, sunnah. An yusallima inda dukhuli wa indal mimbari qabla su'udi. Kedua, kesunatan itu tukang khatib atau tukang baca khutbah niki atau jadi imam, langsung salam di dalam masjid berjamaah. Karena sunahnya imam atau khatib boleh asli. Maksudnya jamaah ke dalam sunat mengucapkan salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dengan jamaah di dalam masjid, dait sunnah, langsung salam atau ucap salam sendeqman taek leq atas mimbar. Sunnah jarang telakuan paling masa taek leq atas mimbar doang ucap salam. Saq ketelun, an yuqabbila alal musallin. Wa senun, wa ba'da su'udihi wa yusallim alaihim. Wa saq taek leq atas mimbar, sunnah dia menghadap hadirin, anjing dulu, ucap salam, baru ketukun, baru azan kedua. Ya kan? Terus saq ketelun, an yuqabbila alal musallin. Nah, ini biasa. Terus saq keempat, an yajlisa halatal adzan. Sunnah hati penuh tokol dulu kita azan saq kedua. Ya, nah, langsung salam selesai. Saq kelima, an yubadira ala khutbati ba'dal faraghi adzan. Dan sunnah hati penuh nyerap-nyerap terus baca khutbah. Jadi mana lalu jarak masa selesai azan saq kedua, ingon nyerap terus. Jadi sunnah untuk segera berkhutbah dan masa selesai azan. Saq keenam, an yurattiba baina arkanil khutbah, sunnah mentartibkan rukun-rukun khutbah. Rukun-rukun mulai oleh alhamdulillah, baru baca salawat, baca ayat-ayat Al-Quran, terus saq kepitun an takuna khutbatu balighah, mafhumah, qasirah. Nah, niki saq kepitun untuk para khatib. Sunnah khatib no nyampeang khotbah dengan pasih. Dia dengan pasih jelas. Terutama di rukun ini harus jelas. Nah, khatib di atas mimbar berkhotbah dengan balighah. Balighah ini penjelasan balighah pasih jelas. Saq kedua, mafhumah yang dipahami oleh jamaah. Jadi baca khotbah kadang-kadang sampai paham dengan saq dengah. Jadi kalau duaan, kalau bahasa istilah, bahasa-bahasa profesor kan. Sementara sekian berjumat dengan pedang. Bahasa-bahasa istilahnya kurang bagus. Tak boleh. Dait waktu saq baca khotbah leq rukun-rukun saq biasa dengah. Dendeq yang saq bekeleot, bekelicang, oneng-oneng, yang paham jemaah. Contoh, contoh saq bisa dipahami. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda. Biasa gitu kan, ucapan jawab kan. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Iki biasa dengan kan. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Ini dia dengan. Ada yang saq dengan yang paham. Atau waktu teuraian khotbah no, dendeq bahasa Inggris, dendeq bahasa Jerman, bahasa istilah, sambil kecuali kan berjumpa dengan profesor doktor doang. Baru. Mafhumah yang dipahami. Terus saq terakhir, qasirah, pendek. Nah, ini yang perlu dipahami oleh hati. Toq kesunatan kontean khotbah, deloan sholat. Ini kebalik. Deloan khotbah, kontean dan jalan sembahyang. Ya kebalik niki. Nah, kita sampean supaya hati nu paham. Lamun terjadi khatib langsung imam, kontean baca khotbah, deloan jari ayat putut sembahyang. Dendeq kebalik, delo khotbah hampir dia bermudah. Dengan diucap, nanti tanda salam sama ndeq salah nggak paham ngucap. Lalu satu salah, baru dia mah jadi dulu pun akan pecahkan. Ini sebenarnya. Deh, teman jelasan sebuah suara dangdut. Iya, teman-teman saya tak kini. Deh, medan datang taik hati kan, ke aku selaku dari ini, anggu-anggu doang. Padahal hadis sekalimat itu. Ah, no, dia, wah, setan. Nah, saq maksud delo khotbah, uraian panjang lebar, ujung-ujung subuh. Maksud tujuan. Ada yang sederhana, dendeq konteq lalu, dendeq delo lalu. Araq yang pertama berjumpa, sangka konteq dulu aja. Araq yang tengah. Tuh, lepas sebelum beraya. Dia tanaman, biasa si tahu duluan tak kamar. Ya, cocok masih sering terkenal paling jago cocok. Kan hukum. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu fil Qur'anil azim. Itu Quran. Astagfirullahaladzim, untung dia pendek. Ada dia tuh malik dia pendek. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Situ kan, malik. Mau baca apa lagi bukan terus. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Masa kamat terus. Nah, dapat ni dia santer konten. Iya. Nah, karena biasa ada Arab zaman asal dia lalu pakai wudu dia kan masa si. Iya, dia sekadar bahasa Arab. Arab doang. Lalu dia tanya cerita angin Arab. Pokoknya, oh. Nah, lalu maksud tiang jamaah dendeq lalu, dendeq konten lalu. Sederhana, walaupun ini qasirah, pendek, lalu ini dalam kitab. Lalu dendeq konten lalu, sederhana konten. Ya, artinya, ya, mana-mana 10 menit atau 5 menit. Wan seno, yang berbeluan sekediq dari ayat waktu sabiran sembahyang Jumat ini kita sunnah. Jadi kebalik, khotbah dulu, indah apa yang kasih terus berkat nanti Jumat. Oh, dengan masih engkah padahal setengah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, memang, ya, wah, teruku. Wah, onyaq-onyaq supir jadi sida. Kamu belok, konten lalu dan baca ayat, jero Jumat. Jadi, kadang-kadang ini sekali, ini ada sunnah. Ini apa yang dikul? Terpaksa beri lima boleh. Lagu makmum harus sudah selesai, berdiri dalam menolak. Dendeq, karena kembe. Sida bukan dendeq masuk soal. Harus anu lewat. Kan boleh. Asal jangan kita melebihi kuasa dia tuh, kun tahiyat doang. Namun masih baru mimpi dan selesai, ya, baru bangun dari malam, amin, ya selesai. Anu, ini biasa. Melakukan dia main idak, kadang-kadang Dia tukang. Ini kita perhati. Kontenan apa? Dia langsung dicerita duduk dan sholat Jumat. Insya Allah, lalu masjid Pelungguh jadi larat. Ya, ini lebih doang soal. Nah, ya, apa? Ya, anak nggih, mohon maaf ya. Tiang kembe lah selalu khawatir si berat lalu ketika tiang jadi imam. Imam sholat Jumat. Kembe, napas anu konten. Dia sama barang dia. Kemudian datang penyakit sesak-sesak ini. Hei, balik tiang biasa palingan lalu. Mudah-mudahan ya Allah, tetap tiang selesaikan sampai di hati itu. Waladdallin. Misal, balik ini. Nah, yang komentar, tiang sampaikan waktu waladdallin. Dan ini memang sunnah di sana. Kalau lamun konten apa setiap baru sunnah, asal jangan hilang satu huruf. Kan iya. Apa tiang endah berayat belo lalu dari ayat yang ditambah konten lalu nanti tambah kan di kitab sendiri. Seluruh keliruan setiap sunnah. Ya sederhana. Kalau kadang itu penyebabnya. Nah, iya kelemahan. Yang dari kami bila cara ini kelemahan. Kurang-kurang masih tahu dengan paling suara-suara jadi imamnya di luar. Mungkin yang paling pokok bisa anu bikin iman tuh mbok pergi baca Fatihah ya terpaksa paling mbok kadin. Padahal dia kita lah berkira kembali ke mbok daripada ya desa sembahyang dengan kan terpaksa harus dimaklumi. Itulah kekurangan dia, terutama ketika nafas gitu. Maka dia kan tahu ngepan gara-gara terpaksa. Apa? Dia lah emang. Dia paksa. Dia mulai tahu dia jadi. Yang sampai tai lupa lah, masih kan sama si kuliah, masih anu, kesurupan, kan sama dengan suara. Jarang apa? Lagu inane yang terpaksa, ada kasih. Hayya ala sholat. Ah, paksa. Dia lah yang bangun soal. Mari si saudara Ishak Al-Bisa. Lalu kita biasa kita dah tidak kata, alhamdulillah. Ya, walaupun bisa, mohon maaf Kak Tuan, terpaksa kedua maka keuntung Tuan. Ah, ya, ya, kondisi. Nah, kalau keuntung Tuan ya, kamu subuh, Pak. Nah, masih dengan, ah, saya kena dengar. Enggak, kalau saudara Ishak, berarti itu yang benar. Dia berpun. Nah, nyerepak lah. Kita kadang kemudian kan, apa, kadang berbahan. Karena itu dari telat dekat kanak masih likus gitu. Mana yang dari sini? Nah, nenek-nenek 2 tahun dari wah, terus wah. Apa tak soal sini baik ke sini? Nah, itu biasanya beri imamnya, tiga, ya. Nah, niki. Nggih. Jadi sampai niki dulu, nggih. Sampai ke dalam keadaan tenang waktu ke oh, balighah, balighah, balighah. Nggih. Terus alla yaltafita yaminan wala shimalan athna'aha. Oh, nggih. Niki yang sampean untuk khatib saq baru. Sunnah endah khatib tegen tongkat di sisi kiri waktu saya contoh. Waktu sisi kiri. Sunnah khatib memegang tongkat, dia fungsi tongkat saudara. Maaf. Kiri sini aja. Waktu saq khotbah. Terus waktu memegang, sunnah juga memegang dengan tangan kiri, ayyakuna julusuhu bainal khutbataini biqadri surat al-Ikhlas, ampun penjelasan. Bahasa khutbah kedua, sunnah sida tokoh dengan ukuran membaca suratul Ikhlas atau tentuan situ-situ pengasan ini. Terus an yatayamana fi mimbari wasi'a, sunnah kita naik mimbar di sebelah kanan. Yang bukan ikan mimbar kanan dong. Kayak maka udah kanan kiri, harus ada yang kiri, oke, harus dia muter, harus tangan kanan. Mengarah mimbar, oke. Terus an yahtimal khutbata tsaniyah biqauli astaghfirullah li wa lakum, sunnah akhiri khutbah kedua niki dengan ucapan istighfar. Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Sunnah itu aja isi hati. Insyaallah, memang ke sampai di 14 sampai ke 20. Baru dekat 12. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi, tunas maaf beli ketika yang menyampaikan ada hal-hal yang kurang berkenan. Mungkin ada yang merasa seduh. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar.